نماز کیا ہے؟ نماز اللہ سے ملاقات۔ نماز قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی تیاری، اور نماز نبی پاک کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی۔ کیا یہ نماز آج میری اور آپ کی آنکھوں کی بھی ٹھنڈک ہے؟ کیا ہمیں اپنے بچوں کو کہنا پڑتا ہے کہ بیٹا نماز پڑھو؟ اور کیا ہمارے بچے ہمیں آگے سے یہ پوچھتے ہیں کہ میں نماز کیوں پڑھوں؟ انہی سب باتوں کا جواب انشاءاللہ تعالی کمنگ منڈے سے شروع ہونے والے کورس نماز کورس آئیے نمازوں کو بہتر کریں اس سلسلے میں ہے۔ مائیں اور بچے صرف 1 گھنٹہ اپنے دن کا دے کر کچھ ہی مہینے میں اس قرب کو اور اس لذت کو محسوس کریں گے جو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ ہی کرتے تھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Nurul Kur'an Oslo vill med glädje informera våra systrar och bröder i islam om att Nurul Kur'an arrangerer 2 salakurs. Ene kurset er for barn fra 10 år og oppover. I dette kurset vil barn lære selve namaz ord for ord-oversettelse. Det vil si at barn kommer til å lære og øve namaz med norsk oversettelse, sånn at de forstår hva de leser. Vil du at barnet ditt skal kunne lese namaz med full forståelse? Ønsker du at ditt barn skal ha mer tilknytning med Allah subhanahu wa ta'ala under bønnen? Da er dette kurset noe for barnet ditt. I parallelt med dette kurset tilbyr vi også samme kurs for jenter og kvinner på Urdu. For å registrere på dette kurset, vennligst besøk nrq.no. Klikk på linken for dette kurset dere ønsker å delta på. Begge kurs starter mandag 19. september. Tidspunkt 18:00 til 19:15. Kurset holdes på Nurul Kur'an Oslo sine lokaler, sted Jerikoveien 26, 4. etasje. For mer informasjon kontakt oss på telefon 95 09 01 59.